Croeso! Dyma rhai geiriau pwysig am y pwnc ysgol. Here are some important words and phrases for the topic ysgol. Dwi'n meddwl bod. Mae'n well 'da fi. Ydy'r gorau. Ydy'r gwaethaf. Yn fy marn i. Mae yn. Baswn i'n dweud bod. Hoffwn i. Hoffwn i ddim. Roedd yn. Baswn i'n. Faswn i ddim yn. Basai'n braf. Dylech chi. Ysgol, pwnc, pynciau, athro, athrawes, athrawon, gwersi, storïau, llyfrau, amser brêc, amser cinio, amser adre, ffrindiau, ffeithiau. Ddefnyddiol, ymlaciol, bwysig, hawdd. Mae'n ffordd dda o ymlacio, gael hwyl, dysgu sgiliau newydd. Mynd, dysgu am, defnyddio, siarad, astudio, gwylio, ysgrifennu. Ddefnyddiais i, tecstiais i, chwaraeais i, ymlacion ni, gwyliais i, dysgon ni. Ydy ysgol yn bwysig i ti? Ydy. Nac ydy. Mae yn bwysig i fi. Mae yn bwysig i fy ffrindiau. Dydy ddim yn bwysig i fi. Adre, yn yr ysgol, gyda ffrindiau, gyda clwb. Bob tro, diolch byth, fel arfer, yn bersonol, o fy safbwynt i. Pob lwc!